Good morning jotono, hinkhe tabuk hinkhe ang school o thangwi tongo. Tini watwi se wathotok, tamjani watwi waya wathotok wngwi tongkha hinkhe. Good morning! Good morning, Miss. Say good morning, Miss. Sit down. Bin water bottle nai lagi na. O ma, water bottle lahar bin tor man. Hai khila. Hai khi. Iram, bua kosok si ble. Obo khe chini school, ang obo khe norokno chini school phunugwi tei bwskango khe hostel tangwi tongo tang hinkhe obo khe jotono classroom. Ikor khe Miss Salomi hinkhe ani class ni chwrairokni kono tamo hwnai ani class naidi norok kaham khai hinkhe je senior rok hwnkhe to obo sini glak, obo hwnkhe Khumulwng, Khumulwng Public School, mane Khumulwng ni je bazar gana o no o school, baksa to sini glak, hwnkhe je Khumulwng o tongnai rok to sini wano, hwnkhe obo khe bebak classroom ni chwngno ano hwn tong vlog da khai tong hinwi swng tong hwnkhe i norok bo kadi hinwi sai tong kha ang bo, hwnkhe ani khe to tabuk class kwrwi bwla, hwnkhe abono ang class Tam basa oi sike sa asuk di. Just tisana bagwi hwnkhe oro khe tabuk borok pora silai tongo. Omo khe class 5, class 5 rok ang class nai tongmani hwnkhe kisisa norokno phunugwi rwkha ta naidi hinwi. Hwnkhe yang o khe camera changma slai sijagwi tongo, mwkhang ang tei chagwi ri phunukha ta haino kisa chengra khai ta borokno. Hwnkhe omo khe tabuk school se paikha suti rwkha. Hwnkhe school tabuk suti rwmani, suti rwbai khe nangko 12ta rogo suti wngo chini school, morning ni 7:30 rokni simi class wngkha hwnkhe. Twrwk twrwk khe thando. Tabuk wngkha hwnkhe ang school pai tom tom manwi tom tom kaui nogo thangwi tongkha. Hwnkhe nogo thang mar kheno lengkha ba, mar kheno lengo school aswk khe chwrairok bai kokma sao, aswk khe kokma sao. Pura mar khe lengwi thango, pura haino energy maya wng thango. Obo khe sasa school, sasa school gana ni chini nok, hwnkhe ang tabuk tom tom ni ongkhorwi nogo thangwi tongkha. Pura energy low wngma thango school ni phaikha hwnkhe no. School bai tuition bai tei rest kwrwi wngkha hwnkhe, tabuk hwnkhe nogo thangwi tongo, nai tongdi nogo thangwi malaiano. Ha, bye yang. Bye. Nahari, nahari, haikhe thwi tongo. Babi, ja, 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 ja. Tabuk rest khaiwi mai rok chagana, nahala oro tamjani, oro tamjani bothrai hai rok wngwi tongo. Tabuk mai rok chawi kisa lelagana. Sarigo khe koite tongkha 11:15. Iko, iko, omo khe isa kok khna bwlaiya. Hima bo kahuya bo, naidi. Kahuya. Masi narak bai jana. Ang dunyani naughty boy, naughty kire. Ma. Khe khna. Tana hare. Thanda nung khe bo kapsiya. Hatani twi kakaui nok bisingo hapaio yathek moila ego nahan bini. Yakung kwchang lak nang bahai khe moila thani yakung suri moila bai. Hingke nang yakung kaham wngnai. Watwi wai tongo hwnwi kisa puri rok serwi chalaiyano hwnwi oro moida sapigwi tongmani. Moidano kaham khe sapikna di puri sernani hwnkhe khe o ko tamhinai kaham khe sapikya hwnkha hwnkhe norom wngya rak saui thango ta hwnkha hwnkhe kaham khe sapikya hwnkha hwnkhe norom wngya ta hwnkha hwnkhe obono oro eko thok phulwi moida sapigwi thok phulwi kholobwi tonwi rwsinai hwnkha hwnkhe yango khe cha muthung tongo, cha bo kisa nwngna muchung bwla watwi hwnkha hwnkhe puri bai cha cha khe mar kheno mili puri bai cha ni combination hwnkha hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe oro kiting kiting hwnkhe oro khe kiting kiting khai paibaikha bebakno hwnkhe chwng char panch jona chalainai nogo bo beraina phaijak bwla borok hwnkhe watwi jora o borok beraina phaikha hwnkhe ba kisa puri charwi rw hinwi hwnkhe oro khe thok kutung khlainani bagwi box sai rwkha kisa ani karai rokno ignore khlai di do tangwi hwnkhe sitra bo agi phuru amasong danga nang phuru manmani free sorkar bai rwjakmani hwnkhe yango khe singra swnam tongo do dugan ni hwnkhe a singra swnam twtwi no abono serya sini kisa puri khlai chanani oro khe puri tamhinai hulwi tongkha ta hwnkhe puri hulbai ta hwnkhe ser phuru malai sini norok bai. Hwnkhe oro khe puri serwi tongkha, puila obo chikon tete do wngkha, just thok da tungkha hinwi try khai naimani ta hwnkhe thok tungkha, phulikha, omo khe chikon tete khe swnamkha ta tabuk hwnkhe next o kotor khe swnam sinai. Tabuk wngkha hwnkhe kotorma khiklai ri rwkha, hwnkhe obo sermani thok kaham khe omo hai khe thok huldi, joto borok puri serna rwngya do, omo hai khe saka o thok rwna nango, aboni bai kwrak kwrak rok wngjagwi thango ta, masa kwrwng rok khe teibo khainani kwrwng na teibo khaijana hwnkhe oro khe tei kaisa se ri rwkha, ang aswk karima rok phunukliya, next by next sermani simi phunukha norokno naitongdi. Tabuk khe ang mai, sorry, mai hinwi puri chabaiwi, puri chatwtwi wngkha bayangno naisigwi tongo, bayang hwnkhe watwi wao hwnkhe ba phataro borok bo watwi manjak bwle wngkha hwnkhe ba, bo nuka o phaiwi tongphaikha ta kwchangjak borok bo watwi wngkha hwnkhe phataro kisa phano tongnani naiya hwnkhe puri bai puri chabai tabuk maja nwngnai, maja nwng.